Підигі тиксі ӱгредігліг школа-интернатта ирткен пірге методика чыылиинда прай 71 ӱгретчі араласхан. Ол санда 11 кізі орындағы школадаң, анаң пасхазы ааллардаң килген. Оларның хайзы аймах темаларҷа орындағы олғаннарға азых уроктар иртірген, пасхазы чоох тутхан. Ӱзінҷілері тізең урокта одырып, наа оңдайларнаң танысханнар. Чыылығның ӧӧн пӧгіні — чонның палазын ӱгретчеткен улустың узын кӧдірерге паза оларның пілізін тарадарға. Азых урок пирген ідӧк Улуғ Нунаптағы школаның пасталығ класстар ӱгретчізі Вера Чебодаева. Ол орындағы олғаннарны тӧреен чиріне хынарға, ағаа поғдархирға ӱгреткен. Мин мында внеурочный тоғыс кӧзітчем тӧртінҷі класста. Позым мин тоғынчам Улуғ Нунаптағы школада. Минің анда ідӧк тӧртінҷі класс. Пістің школа Бейский школаның филиалы полча. Мында ідӧк пӱӱн внеурочный занятие апарарым тӧртінҷі класста. Пии аймаандағы ӱгретчілер чыылиинда пасталығ паза улуғ класстарда прай 17 урок иртіріл парған. Олғаннар пу кӱн обществознаниеҷе, орыс литературазынҷа, анаң даа пасха предметтерҷе кӧп наа ниме піліп алғаннар. Оларға уғаа кирек темалар апарылғаннар. Ол санда нимедір ол паспорт, хайди анаң тузаланарға, хайди хысхыда соох ағырығларынаң хайралланарға, анаң даа пасха кӧп тузалығ чӧптер пирілгеннер оолах-хызыҷахтарға. Ӱгретчілер ӧмезі полған на уроктың салтарын иткен, аны чахсы паза читпес сарияларын ӱзӱрген. Ӱгретчілер кӧріп алчалар, постарына кирек нимелер алып алчалар. Полған на ӱгретчінің позының сағызы, хайди пу теманы олғаннарға читір пирерге. А мин позымның кӧрізімні оларға кӧзіт пирем, читір пирем. Ӱгретчілернің методика чыылиинда чонның палазын ӱгретчеткен улус чыл сай наа оңдайларнаң танысча, аны позының тоғызында тузаланча. Іди ӱгретчілернің узы ӧзіп одырча. Анзы пӱӱнгі ӧсчеткен тӧлні таңдағы чуртазар ізестіг-пілістіг сығарарға чахсы полысча.